Deus Dominum, jubilemus Deus salutari nostro, preoccupemus facie meius in confessione. Oh.
Ignem sui amoris accendat Deus in cordibus nostris. Amen. Sermo Sancti Augustini in die natalis Domini, sed qui in ore duorum vel trium tertium stat omne verbum, sic ut ipse Dominus confutas vestram contumaciam. In lege inquit vestra scriptum est, quod duorum hominum testimonium verum sit. Esiam escentibus tertius testis introducatur testimonium veritatis ec omni parte roboretur. Quid Sibilla vaticinando etiam de Christo clamaverit in medium proferamus. Ut una lapide utrorunque fronte percutiantur, judeorum silis et atque paganorum atque suo gladio. Sicut Golias omnes Christi percutiantur inimisi, audite quid discerit.
Maria, Ave Maria.